Tuihsun caan ih kan thupi cu thlacamnak in ti rak si. Kan Bawipa Jesuh Khrih leilung tlunah a um lai ah hin Lantak puai a nai tikah Jerusalem khua a vung lut ih Biakinn sungah a vun lut. Biakinn sungah a vun lut tikah Biakinn sung ih an umdan, an tlanlen dan, an cangvaih dan hmuh tikah a thin a na ih a thin a heng a si ti kha Mak tumpi 11, a fate cang 15, cang 19 le Johan a tumpi pahnihnak cang 12, cang 22 sungah kan hmu. Jesuh Khrih Biakinn sungah a vun luh tikah a thin a na ih a thin a heng. Tuihsun tuihni caan ah hitawk Biakinn sungah minung hitizat Pathian kan biak khawm ih kan tlanlen dan Jesuh in hmu ringring ih kan nuncan kan tlanlen dan hi kan Bawipa Jesuh in a lungkim dingin kan zum maw? Cubangtuk in kan innsungsang ah kan tlanlen dan khal Jesuh Khrih in hmu ringring ih kan innsungsang kan tlanlen dan kan nuncan ziaza kan Bawipa Jesuh Khrih lungkim dingin nan zum maw? Innsungsang ti kha cu lenglam leilam deuh tiah ruat sehla kan tanta pei. Biakinn timi cu Pathian thawn a seng a saimi lawng tuahnak inn a rak si ih tuihsun kan nunnak kan tlanlen lai Bawipa Jesuh Khrih in zoh tikah Bawipa Jesuh Khrih lungkim lonak, thinheng lo, thinhengtertu si lo dingah hin tuihsun caan ah ka vun sawm duh. Jesuh Khrih Biakinn sungah, Jerusalem Biakinn sungah a vun luh ve ten ziang a hmu tiah cun mak in cun Biakinn sungah a vun luh ve ten Biakinn sungah laileng zuartu pawl a khat in an um. Paisa thlengnak sabuai parah paisa a vun an hret puaisa pawl a hmu. Johan pahnihnak 12 ihsin kan siar a si len Johan ih cun Biakinn sungah raithawinak dingah tuu pawl, caw pawl an zuar, sabuai parah paisa a vun an hret. Cumi kha a hmuh tikah Jesuh Khrih a thinheng a si ti kha kan hmu. Biakinn sungah Jesuh Khrih ziang ruangah a thinheng? Raithawinak dingah tuu le me a um ko. A khat thepthep in a um, khat cia in a um. Cubangtuk in paisa khal a vun in a rak um. Pathian biak khawmtu dingah minung khat thepthep in an um ko. Puithiam, raithawitu ding puithiam khal an um ko. Ziang ruangah Jesuh Khrih a thinheng a si pei? A thinheng ih phunghreu ai ah hridai a rak ih minung pawl a vuak ih a dawi, rannung pawl a vuak ih a thah, laileng zuartu pawl nan inn ah tlun uh, paisa pawl a linglet ṭheh, an paisa hneng pawl a tlang ah a tlak thluh. Jesuh a thinheng ih hridai thawn a vuak dawi ko thluh ti kha kan hmu. Ziang ruangah Jesuh a thinheng ih cutin in tuah a si ti le cu a tangah kan vun zoh a si le, Mak a tumpi 11, 17nak ah Ca Thianghlim in ka inn cu thlacamnak inn a si ding. Nannih cu fifil pawl ih lungpuk hnekin ka biakinn nan hmang ti a si. Pathian thawn a sengmi hi biakinn cu thlacamnak inn a si ding, tiah Jesuh Khrih in in sim. Ca Thianghlim sungih Baibal hlun khalah profet pawl in in sim cia zo. Profet pawl in sim ciami kan vun zoh a si le King James Bible ah hin, "My house shall be called a house of prayer for all people," a rak ti. A dang version ah cun, "My house will be known as a house of worship." Pray ti le worship ti hi a rak um ih, hitawk hmun ah cun a dik ve cu a bang rep ih, a dik ve pakhat lawng si, thlacamnak inn ti kha a rak si ko. Pathian biakkhawm thangṭhat dingah kan ra ih lenglam ah cun zumtu pakhat le pakhat kan biak aw ih kan pawlkom ih mithmai ah kan khoih a ṭha zet ko. Hitawk biakinn sung kan lut ih kan thleng ve ten khawmnak thok ti hi cu praise and worship pawl in Mic an lak ih hla an sak tikah khawmnak thawk a si maw? Khawmpi Pathian biakinn hi thlacamnak ding inn a si, tiah in ti ruangah biakinn sungah na lut ih hitawk tokham parah na to ih na thinlung takte ih Bawipa ih hnenah thla na cam ih na biak awk ve tein na hrangah Pathian kan biak khawmnak thawk a rak si. Tuihsun caan ah hitawk a ratu pawl, biakinn sung kan lut ih bulpak ih Pathian thawn biak aw lo ih thlacam lo ih umtu kan um pang pei maw? Mi thlacam lawng ring ih, ai aw thlacam hmanah mi thlacam hman ngai lo ih, phung biak rerotu, phone sung ih zoh rerotu te kan um pang pei maw? Cutin kan um pang a si ahcun, hmaizarh lamah himi biakinn sung kan thlen le thlacamnak inn a si bangtuk in, nangmah inn sungah na lut ih Bawipa thawn na pawlkom ih thla na cam, na biak thawk ve tein na hrangah biak khawmnak a thawk a si ti kha kan nunnak ah thei pei uh, cing ringring pei uh ti kha tuihsun caan ah ka vun sawm duh a rak si. A caan caan ah biakinn khal siseh, chapel khal siseh, khawmnak kan rat tikah ziang ruangah khawmnak ah kan ra? A caan caan ah cun nubu pawl in sing-song service an tuah, mino pawl in sing-song service an tuah ve tein minung kan khat ṭhep ṭhep ih, silole 6 December caan ah hin item a phunphun a um ruangah minung kan khat ṭhep ṭhep. Ziang ruangah a si pei? Item a phunphun an tuahnak ah hi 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 ha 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 duh ruangah kan ra si pei maw? Biakinn sung kan rat tikah Pathian thawn thlacamnak inn a si, Pathian thawn pawlkom ih thlacamnak inn hmang lo ih zoh duh ruangah kan ra a si ahcun, Jesuh Khrih tui caan ah Thlarau Thianghlim kha in hmu ringring ih in umpi ringring ih a thin a thinhengtertu kan si pang ding. Hlanlai vek ih Jerusalem biakinn sungah a rat bangtuk in ra bang sehla, thlacam lo ih a umtu pawl nunnak ah Jesuh Khrih in hidai a lak ding ih a vuak ih a dawi hluh mai ko ding. Curuangah biakinn sung kan rat tikah thlacamnak inn a si bangtuk in mah bulpak Bawipa thawn pehkaih aw ih thlacam pei uh. Kan Bawipa Jesuh Khrih thinhengtertu si lo pei uh ti kha tuihsun caan ah ka vun sawm duh. Cuih biakinn pi cu, Jerusalem khua ih biakinn pi cu zo in a sak a si ti kan vun zoh a si le Solomon in a vun sak. Hi biakinn sak theinak dingah ziangtin a vun suak vivo kan vun zoh a si le Pathian in minung in sersiam tikah Eden hmuan ah Adam le Evi a ret ih nitin Bawipa thawn an pawlkom ih Bawipa ih biakmi khal an thei. Minung Pathian ih biaknak khal an thei, minung in Bawipa an biaknak khal nitin an pawlkom an biak aw nain sualnak, thungaih lonak a thlen tikah Bawipa thawn pawlkom thei nawn lo ih biak aw thei nawn lo dinhmun ah a vun si thlang. Bawipa ih biaknak aw khal le minung in an thei nawn lo. Curuangah tilik a thlen hnuah Pathian in Abraham ih tesinfa sung ihsin Jakob ih tesinfa Mosi hnenah hramlak ah sal sung ihsin an suak thei hnu hramlak an thlen tikah tabernacle, tedaw, thlam, biakinn Mosi hnenah in sakter. In sakternak san cu cuih biakinn sungah ziang tuahnak ding, Pathian le puithiam Mosi le pawl biak awknak dingah in saktermi a rak si. Cathianghlim sungah kan hmu. Cumi cu Mosi san thei hnuah a feh vivo David in cuih biakinn pi cu ṭha zet in a sak tum nain Pathian in khual in pek lo in, na fapa san Solomon san ah, na fapa san ah a vun ti, a fapa san Solomon san a vun thlen tikah Solomon in ṭha zet in biakinn ti ṭhep in a vun sak. A sak ṭheh ve tein Solomon in ziang a tuah kan zoh a si le, Sansiarnak uk hnihnak kan zoh a si le biakinn saknak thu kan hmu ih, a tumpi 6 ihsin kan siar suak a si le, biakinn a sak ṭheh hnuah Solomon in biakinn apnak a nei. Cutikah mipi pawl Jerusalem khuasung ah an khat ṭhep ṭhep biakinn ah biakinn apnak an nei. Cutikah Solomon in biakinn tual lai ah hin donhhlei sang kan ti pei maw, zipli, pi 8 a sau, pi 7 a kau, cumi, pi 8 a sau, pi 8 a kau a tuah ih pi 5 a sang parah tual laifang ah a ret ih cumi parah Solomon a vun kai ih, Bawipa ih hmaiah khukbil in thla a cam ih, ban phar in vanlam a zoh a si, thla a cam, ti kan hmu. Timi thu kan zoh asile Solomon cu siangpahrang a rak si. Mipi pawl cutin khukbil in thlacam uh fial le a fial lo, amah rori an hmaiah khukbil in thla a cam. Khukbil in thla a cam ti hi ziang langternak a si tiah Solomon in Pathian hmaiah khuk a bil, Pathian hmaiah a tangdor ti kha a vun lang. Pathian in a mi le fa pawl parah in khaisang duh tuk, thluasuah in pek duh tuk, in hmang duh tuk nain kan nunnak ah Pathian in hman theih lo ding in dawnkhamtu cu Bawipa ih hmaiah tangdor lo ih kan nun ruangah Bawipa in khaisang duh zat, in thluasuah pek duh zat, in hman duh zat, in hman thei lonak a rak si. Solomon in Bawipa ih hmaiah khukbil in thla a cam. Henu ah ziang a tuah? A ban phar ih vanlam a zoh. Ban phar ti cu ralkap pawl ral an do tikah, khatlam pawl ral an sung tikah, ti theinak ka nei nawn lo tikah, hmiau, zianghman ti theinak ka nei nawn lo ti langternak a si. Solomon khal ban phar ih, Maw Bawipa, hi biakinn ka sak khal ih kanmah ih fimnak zianghman si lo. Nangmah ih thatnak ruangah, nangmah ih ramhruai umpinak ruangah atu raithawinak kan pekmi khal hi nangmah ih pek ciami sung lawng ihsin kan pek salmi lawng a si. Hallelujah. Cutiin Bawipa thangṭhat in thla a cam. Na hmaiah zianghman ka si lo, ti kha Solomon in sinak ka nei lo ti kha Bawipa ih hnenah a vun langter. Tuihsun caan ah kan minung kan nunnak ah minung pakhat le pakhat pa karlak ah ngal zet ih kan tangdor thei lomi cu rel hrih awla Bawipa Pathian hmaiah cun ngal ih tangdor ih kan um, ngal zet ih kan um lo pei. Bawipa Pathian ih hmaiah tangdornak thawn Bawipa thawn pawlkom pei uh ti kha tuihsun caan ah hin thazaang ka vun pek uh. Cuih Solomon in cuti thla a cam tikah a thlacammi pawl ziangtin thla a cam a si tiah cun a tawi zawng in ka vun sim ding ih, Sansiarnak a tumpi 6 le a tumpi 7nak in thlen tikah a tisik in rak siar leh uhla, Solomon in Bawipa hnenah thla a cammi cu, Bawipa, nang cu a cungnung bik ziangtinkim ti theitu Pathian a si, a thangṭhat a tanglam ah. Maw Bawipa, Israel mi pawl in na hmaiah sualnak palhnak an tuah ih, an tuah tikah ruah na sul tel lo ih, an thairah cinmi pawl a sia ih, kharbok in a ei thluh ih, an thin a bak ih, na hnenah va kir sal ih thla an cam tikah an thlacammi ngai hram aw. Maw Bawipa ka Pathian, ka Israel ram sungah harsatnak tabauah bidan a vun thlen tikah, hi mipi pawl in na hnenah pan ih hi biakinn sungah thla an cam tikah an thlacammi in ngai hram aw, a ti. Cu lawng si lo, kan siar vet ding uh si le, Maw Bawipa kan Pathian, Israel mi pawl in ral an do ih, ral rak ihsin an sung ih, hi biakinn ah an va pan ih na hnenah bomnak ding ih thla an cam tikah an thlacamnak cu na umnak van ihsin in ngai in let hram aw. Maw Bawipa, Israel mi pawl in an sual ih an sual ruangah ramdang mi pawl in sal in an kai ih, mi ram ah an um tikah an sual an sil tikah, sil sal tikah hi biakinn ah thlenpi sal ih, na hnenah thla an cam tikah an thlacamnak in ngai hram aw. Thla a cam. Cu lawng si lo, Maw Bawipa, kanmah Israel mi thlang lawngah a si lo, Jentail mi pawl khal in nangmah ih huham cahnak thil ti theinak an thei ih, na hnenah an pan ih hi biakinn ah ra feh in na hnenah Jentail mi pawl khal in thla an cam a si le, an thlacamnak in ngai hram aw, tiin thla a cam. Solomon ih thlacam kan zoh a si le, Maw Bawipa, keimah in pek aw, keimah in pek aw, ti a si lo, mi hmuahhmuah hrang, Israel mi hrang, Jentail mi Pathian ih sersiam mi pawl in hi biakinn ah ra in thla an cam a si le, an thlacamnak in ngai hram aw, tiah thla a cam. Himi kan zoh tikah Matthai a tumpi 6 sungin Jesuh Khrih zirhmi thlacamnak thawn a bang zet a si, Solomon ih thlacamnak. Matthai a tumpi 6, cang 7nak lamah kan zoh vivo a si le, Jesuh in, "Nan ṭulmi cu nan cam hlanah Bawipa in thei lo, hitin thla nan cam pei, Bawipa thlacam." Timi kan zangtin kan cam ringringmi kha in zirh. Vancungmi kan Pa, na min thianghlim seh, na uknak thleng hram seh. Bawipa ih ṭhatnak kan comi thangṭhat tlak Bawipa amah thangṭhat ding cumi thei ah vancung in a duhnak kim bangin lei ah ter kim ve seh. Vancung ih duhnak cu mi hmuahhmuah rundam mi si thei ding le thutak thei thei dingah Bawipa in duh ih vancung ih a duhnak cu a Fapa Jesuh in pek ih thinglamtah parah mi hmuahhmuah hrangah raithawinak in pek seh, in pek thei zo ruangah vancung ih a duhnak cu a van ah a kim zo ih leilung tlunah kim ding a duh. Leilung tlunah kimnak dingah Bawipa Jesuh Khrih in amah zumtu pawl in fial. Matthai 28:19nak ah leilung tlun phunkip ah ka thuthang ṭha va phuang ih Pa, Fapa, Thiang Thlarau min in tinhimnak va pe uh. Mi hmuahhmuah rundam mi si theinak dingah ṭuanvo kan nei cu ruangah thlacam ding. A tangah kan zoh asile, nitin nunnak rawl in pe aw. Nitin nunnak rawl kan ti tikah Pathian thu, Pathian amah kan co hmaisa ding kha a rak si. Pathian amah kan co hmaisa thei hnuah Pathian sungah ei le in ding, silh le fen ziangkim in a famkim ih Bawipa thawn kan pawl aw kan co hmaisa nehnak dingah kanmah ih bulpak khan midang mawhnak kan ngaithiam theinak ding kha, sualphurhnak sin luat theinak ding kha kan zoh asile, Aw Bawipa, himi ka ṭul, cite ka nei lo, sathau ka nei nawn lo, himi hrang lawng si lo ih kau zet ih thlacamnak in zirh. Solomon ih thlacamnak khal cubangtuk ih kau zet ih mi hmuahhmuah hrangah thla a cam. Hi biakinn hi mi hmuahhmuah hrangah thlacamnak si hram seh, a ti ih a thlacam thei ve ten Pathian in a thlacamnak a ngai ih raithawinak an pekmi cu van ihsin meisa a tlak ih a raithawinak pawl hmuahhmuah a kang thluh. A kang thluh ve ten cuih biakinn sung cu Bawipa ih huham in a hun khat a si, rak ti. Tuihsun caan ah zumtu u le nau pawl, kan nunnak ah Bawipa thawn pawlkom ih Bawipa thawn thlacamnak kan nei lo a si ahcun ziangtik hmanah kan nunnak ah Bawipa ih huham a tel a um thei lo ding. Kan nunnak ah Bawipa ih huham thawn kan khat theinak dingah cun thlacamnak lawngin kan thlacamnak Bawipa in ngaisak, Bawipa thawn kan pawlkomnak in kan nunnak ah Bawipa ih huham cahnak in in khat dingmi kha rak si. Bawipa ih huham cahnak thawn kikaltu kan si theinak dingah cun thlacamnak thawn kikal hram pei uh ti kha tuihsun caan ah ka vun sawm duh. Cuih Solomon in mi hmuahhmuah ih thlacamnak in siseh tiah thla a cammi cu mitu ih a thoknak ih kan simmi Mak 11nak ah kan vun zoh tikah Jesuh Khrih san a vun thleng. Jesuh Khrih san a vun thleng ih tikah cun cuih biakinnpi mi hmuahhmuah ih thlacamnak in siseh timi biakinnpi cu thlacamnak ah an hmang nawn lo. Biakinn sungah cun pungman raithawinak ti thep thep in an tawlrel ko. Puithiam pawl an um ko, minung khat thep thep an um ko, paisa khal sabuai parah a vun in a rak um ko. Thongdan sinla sanit in minung cun raithawinak ding cu minung ih ruahdan cu ziangtin sanit ta cia a si ti ahcun cuih san lai ah raithawinak ding cu hma dam lonak a nei lomi si, a dam felfai mi si ding ti ruangah khuasung ih man hawl ṭul nawn lo ding, lamreng ihsin a rami pawl raithawi ding biak ding an ra tikah makhatte biakinn sungah lei thei dingah sanit ta cia in an tuah ih an zuar. Minung hram ruat ahcun a ṭha tuk maw, sanit ta cia ih remcang zet ding ih tuahmi si. Remcang zet ih pungman raithawinak an tuah reng ih minung khal an khat thep thep ko nain thlacamnak inn a si ding timi cu thlacamnak inn ah an hman lo tikah Jesuh Khrih fung lio so, culai cun vuak in a dawi hlo thluh men. Kan nunnak ah himi biakinn hi Pathian thawn a saimi biakinn a rak si. A danglam ah cun sanit ta cia ih kan tawlrel ko a si nain thlacamnak inn ah kan hmang lo a si ahcun Jesuh Khrih in hrilai thawnnak in vuak thluh mai ding ti cu a fiang a si. Kan chia parah zarhtakin thlacam khawm kan nei, minung paziat kan ra ti cu kan thei ding. Thlacamnak inn ah minung paziat in an hmang, minung paziat in thlacamnak inn ah an hmang lo ti cu a fiang. Curuangah thlacamnak inn ah an hmang lo ruangah Jesuh hi a thinheng ih AD 70 a vun thlen tikah Jerusalem khuapi cu Rom cozah General Titus buchuk titu in a siatsuah ih cuih siatsuahnak sungah biakinnpi a bik ah a ter ih biakinnpi cu siatsuah thu ah a vun cang. Cuih biakinnpi cu dungthluntu pawl in an upat zet ih a sunglawi zet ih an retmi si. Bawipa Jesuh Khrih hnenah an vun simmi cu, Bawipa, hi biakinn tluk, hi tluk in a mawimi biakinn zoh aw, an ti. Cutikah Bawipa Jesuh in, "Zoh uh, hi biakinn hi zoh uh. Nikhat ni ah lungto parah pakhat hman that thei lo ih a tluk thluh caan a vun thleng ding a si," tiah in sim. Kan nunnak ah maw? A min ahcun Bawipa, Bawipa, Khrihfa kan si ko nain Jesuh Khrih thawn a satkam nei lo ih pehnak nei lomi, thlacam nei lomi kan si ahcun, kannih ciah a phunglung piu le tuah. Bawipa thawn Khrihfa kan si ṭhiamṭhiam ko nain Bawipa thawn pehnak, thlacamnak kan nei lo a si ahcun a tluk le ding a rak si. Kan nunnak ah Bawipa thawn kawlhum in nung dingah tui an cang ka vun sawm duh. Jerusalem biakinnpi thlacamnak inn a si ding hi aa mi a si nain thlacamnak inn ah an hmang lo tikah siatsuah thu ah a vun cang. Bawipa Jesuh Khrih in cumi biakinn sung ummi pawl a dawi hlo ṭheh hnuah a tongmi cu, a danglam zet a tongmi cu, hi biakinn hi siatsuah uhla ni thum sungah i sak sal ding, tiah in ti. Judah pawl in kum 40 le kum 6 sung kan sakmi cu ziangtin ni thum sungah an sak thei ding? Cumi cu Jesuh Khrih in thihnak ihsin ni thum ni ah a thawh sal ih amai ruang pumpi in tinak a rak si. Tuihsun caan ah hitawk ih Jesuh Khrih cu keimah rundamtu a si ti a zumtu kan nunnak zate hi Jesuh Khrih ruang pumpi church kawhhran kan si. Hi biakinn khal siseh, zumtu pawl ih bulkhawm, thangṭhat biakkhawmnak, kan ruang pumpi khal Jesuh Khrih biakinn a rak si. Korin kuatkhat pumpi 3:16 ah, nan ruang pumpi cu Thlarau Thianghlim biakinn a si ti kha nan thei lo. Thlarau Thianghlim biakinn a si. Bawipa ih biakinn kan ruang pumpi cu Bawipa thawn pawlkomnak, thlacamnak nei lo dinhmun kan si ahcun, nikhat ni ah a tluk ding a rak si. A min ahcun Bawipa, Khrihfa ka si kan hmeh rero ko ding nain Jesuh nih a san a si ngen kan i ti ve tuah men. Kan ralring pei uh ti kha ka vun sawm deuh. Cuih kawhhran a simi pawl ih nunnak kan vun zoh a si le Jesuh ni 40 a thihnak sin a thawh sal, ni 40 ah van a kai zikah Jerusalem khua ah khuitawk hman feh loin thlacam in ka Pa ih tiamkammi Thlarau Thianghlim ngak uh. Minung tampi in an thei ko nain minung 120 in thlacam in an hngak. Ni 10 a ting tikah ziang a vun cang? Solomon in a thlacam ih a thlacamnak Bawipa in a ngai tikah an raithawinak pawl hmuahhmuah van ihsin meisa a tlak ih a kang thluh ih cuih biakinn sung cu huham cahnak in a khat bangtuk in zumtu pawl thla an cam ih ni 10, ni 50 kim ni ah van ihsin Pathian ih meisa cu hlei vekin a tlak ih an nunnak sungah meisa in a khat ih a alh thluh tikah huham cahnak in an khat ih tidai thusimnak ruangah minung 3000 tiang rung thleng tel kha Bawipa ih sunlawinak a vun lang. Hlanlai ahcun raithawinak rannung lawng a kang ih thukham thar ahcun Pathian thawn pawlkomtu pawl nunnak sungah meisa a vun tlak ih Bawipa ih huham cahnak in a vun khat ih tuihsun tuihni caan ah zumtu nang le kei kan nunnak ih a nungmi raithawinak kan si ringring zo ko. Every believer is a living sacrifice. Kan nunnak ah teh a nungmi raithawinak kan si ringring. A nungmi raithawinak a simi dungthluntu pawl, zumtu pawl, Peter ih thusim, huham cahnak rak minung 3000 luk an thleng ṭheh hnuah zumtu pawl ziangtin an nung? Tirhthlah pawl ih thusimmi an ngai. Pakhat le pakhat lungrual zet ih an um tlang. An neih le siah an khumkhawm ih an ei tlang. Mi zonzai, mi farah pawl an pe. Sukdang pathana tu thlacam in an um a si. Zumtu hmaisa pawl kawhhran din thok tikah zumtu hmaisa pawl ih tanlen dan ah ziangtin an nunnak ah thlacamnak in nitin Bawipa thawn an pawlkom aw. Tirhthlah bung 2nak ah rak siar uhla kan hmu ding. Zumtu hmaisa pawl nunnak ah khal kan zoh vivo a si le, lei taksa hram ah piahtana a phunphun an ton tikah ziangtin an phisin a si kan vun zoh a si le, kawhhran hmaisa bik ah hin kawhhran hruaitu cu Peter a rak si. Culai pangah Herod in Johan ih naupa James nang thawn a that tikah Judah mi pawl an lungawi a theih ve tein Peter khal a kai ih thawng ah a thlak ih thah dingah a tuah. Cutikah zumtu pawl in Peter thawnginn sung ihsin suah sal theinak dingah ziang an tuah? Likcun ah lut an hmuh a um ih Kawlram mi pawl thawng an thlak ih suah theinak ding Kawlram mi pawl cun duh an pawl ih sandah an piah. Sihni rang hlah, sihni an hlang ih neih le siah pawl thawn hnawhṭhuk khal pek theih in mun si. Culai khalah Peter suak theinak dingah zumtu pawl in duhpawlnak neih khal a theih. Neih le siah an bul khawm ih hruaitu pawl len ah hnawhṭhuk pek theihmi dinhmun khal rak si. Cuih lai fang ih hruaitu pawl khal cu hnawhṭhuk eimi an si ti kha background lamah kan siar le kan hmu thei. Asinain zumtu pawl in paisa kawlkawm ih hnawhṭhuknak, duhpawlnak, lei taksa lam in Peter luat theinak dingah thil pakhat hman an hmang lo. Peter thawnginn sung ihsin luat sal theinak dingah thla an cam. Kan nunnak ah piahtana pakhat khat kan ton tikah lei taksa lam lawng in kan phisin thei. Ziangtin kan phisin? Kawhhran din thawk tikah piahtana kan ton tikah thlacamnak thawn kan phisin a si. Kan nunnak ah piahtana a phunphun kan ton a si le thlacamnak thawn phisin pei uh ti kha tuihan caan ah ka vun sawm duh, tuisun caan ah. Peter ih thlacamnak thawn an phisin tikah zanlai fangah thir cikcin thawn ralbawi pahnih karlak ah itmi cu vancungmi in a luatter mai, sangka dot thawn a suak ih luatnak a bawmnak an ngah a si ti kha kan hmu. Zumtu kan nunnak piahtana kan tonmi phunphun ah thlacamnak thawn phisin pei uh. Nitin kan nunnak ah Thlarau Thianghlim biakinn kan ruangpi thlacamnak ah Bawipa ih thawn pawlkomnak ah hmang pei uh. Himi biakinn hi Pathian thawn a saimi lawng tuahnak inn hi thlacamnak inn ah hmang pei uh ti kha ka vun sawm duh a si. Thlacamnak thawn a saimi phun thum lai tawizawng tein thazaang kan lak khawm pei. Thlacamnak timi cu Pathian hnenah beunak le rinsannak rak si. Cumi cu mitu ah a sawn awk ah kan siar ih Salm nambat 37 cang 4 cang 5nak ah Baibal ka kau nawn lo mai ding ih Kawl pawl nen thu sim ring ka si ruangah Kawl tong lawng in a ruat ka ngai, Kawl tong in ka ti men ih Salm nambat 37nak cang 4nak ah ထာဝရဘုရား၌ မွေ့လျော်ခြင်းရှိလော့။ တုပြုလျှင် စိတ်နှလုံးအလို ပြည့်စုံရတဲ့အခွင့် ပေးတော်မူမည်။ ကိုယ်အမှုအရာကို ကိုယ်တော်၌ အပ်လော့။ ကိုယ်တော်ကို ကိုးစားလော့။ တုပြုလျှင် စီရင်တော်မူမည်။ Pathian thawn pawlkom ih Bawipa ih thu lawng sun zan ih ruat aw, na lungthitum a lo pe ding. Bawipa thawn sun zan ih thu lawng ruat ih a nungtu pawl nunnak ah ziangvek nunnak a hun suak. Tahthimnak ah kan zoh asile kan taksa ruang pumpi in khialnak a hun nei thei. Nasa duhzetnak khialnak a hun nei thei. Na duhzetmi nga cu na ei lo asile kan taksa ruang pumpi in ziangtik hmanah a diriam thei lo. Coffee na duhzet in na in lo asile a diriam lo, a lung a kim lo, kan taksa in. Cubangtuk in thlarau ram ih Pathian thawn hmuih liotu pawl cun an taksa thinlung sungih an hiarmi cu Bawipa thawn pawlkom ih thlacamnak an neih tik lawngah an nunnak ah di a riam. Ziangtluk in di a riam, Salm cangantu pa in mitu ah kan siar ih Salm nambat 63 cang 5nak ah kan vun a siar asile Kawl in cun အိပ်ရာပေါ်၌ ထာဝရဘုရားကို ထာဝရဘုရား ကိုယ်တော့်အကြောင်းကို စဉ်းစား၍ ညဉ့်ရာလူ၌ ကိုယ်တော့်ကို ဆင်ခြင်အောက်မေ့လျက်နေသောအခါ ဆီဥကို ၎င်း စိုသောအသားကို ၎င်း စား၍ ဝသကဲ့သို့ အကျွန်ုပ်၏ ဝိညာဉ်သည် ဝ၍ ရွှင်လန်း၍ အကျွန်ုပ်၏ နှုတ်ခမ်းနှင့် အကျွန်ုပ်၏ နှုတ်သည် ကိုယ်တော့်ကို ချီးမွမ်းပါမည်။ Salm cangantu pa cun zan ih that lai khalah ihkhun parah a tho ih Bawipa ih thu ka ruat, a rak ti. Kan nunnak ah teh zan kan it ih thangkhat kan thang thei hnuah ziang si kan ruat maw? Ziang si kan ruat pei? Nihsuak ta ruat kha kan um men ding. Saam cangantu pa cun Bawipa thu lawng ka ruat rak. Bawipa thu ka ruat tikah cun ka thinlung sungah cun ziangtin a cang ti le ka hiar zetmi, ka duh zetmi sa ka ei ih ka diriam bangtuk in Bawipa ih thu ka ruat tikah ka nunnak ah a diriam rak. Kan nunnak ah teh ziangtin si pei maw? Pathian thawn thu sunzai ruat in nun, Bawipa ih thawn pawlkomtu nunnak ah, cu kan nunnak ah diriam tu si. Bawipa thawn pawlkom ih thlacam caan hi kan nunnak ah diriam bik ti si. Thlacam ti cu kan nunnak kan phurrit, kan nunnak sungih kan phurmi pawl hmuahhmuah a zate Bawipa ih hnenah ap. Bawipa amah dungsan, Bawipa amah thawn biak awk kha rak si. Minung cun kan nunnak ah phurritmi kan neih tikah mah le mah phurtumtu kan tam ṭheu ko ding. Mah le mah kan phurtu lo pei, mah le mah kan phur ringring a si ahcun ziangtik hmanah a zaang dah lo ding. Jesuh in phurrit a phurmi pawl ka hnenah ra uh, nunnuam colhdamnak ka pe ding, ka kawn cu a zaang a si. Mah le mah phur ko hlah uh. Jesuh hnenah a zate kan ap pei. Jesuh in phur a sak tik lawngah kan kawn zaang ding. Hahdam te kan nung thei ding. Minung in Bawipa hnenah ap lo ih mah le mah kan rinsan. Mah le mah kan rinsan tikah mah le mah kan hngal, ka ti thei si, ka tuah thei si. Mah le mah kan rinsan ih kan tuah tikah James a tumpi 4nak ah 1 ihsin 5 tiang kan siar le James in ziang a ti. Mah le mah kan rinsan tikah thil pakhat sipuai kan tuah ih kan ngah duh. Kan ngah duh tikah cun kan ngah thei lo tikah kan duhmi kan ngah theinak dingah mi nunnak tiang kan that. Mi kan tong aw, kan hau aw rak si. Cucu, cutin nan umnak cu thla nan cam lo ruangah rak si. Cutin ti tikah thla nan cam le ziangtin tin ngah ding tinak in thusuhnak khal a um rara thei. Thla ka cam ringring ko ih, ka khuk khal a na lo si, ka thlacammi tu tiang ka ngah lo. Zianghman tuah lo in thlacam sehla, thlacam awla ngah pei maw? Ti thusuhnak khal a rak um thei. Thla kan cam tikah kan cammi kan ngah theu lonak cu ziang a si? James a tumpi 4, 5nak ah kan siar kan si le, thla nan cam tik khalah nan taksa nomnak ding hrang lawng ih thla nan cam ruangah nan cammi nan ngah lo si. Curuangah taksa nomnak hrang lawng si. Kan phurrit pawl, kan phurmi pawl ziangtin tin na ruahmi, na tumtahnak ihsin thawk in Bawipa ih hnenah ap pei uh. Cutin kan ap tik lawngah amah in tuahsak tik lawngah kan nunnak Bawipa in ap in tuah ding kha rak si. Ka sayapa pakhat in Israel ram ah a ummi Israel mi pawl in nundan a rak sim ṭheu. Israel mi pawl in khual an tlawng tikah an tlawng hrangah thla an cam. Kannih khal cu khual kan tlawng ih kan tlawng tikah thla kan cam ṭheu ko. An thlen ve tein Bawipa hnenah lungawi thu an sim sal. Kannih cu kan feh ah thla kan cam ih kan thlen tikah lungawi thu sim ding cu a hngilhtu kan tampi ko ding. Ziangtinkim an tuah hlanah thla an cam. Kan nunnak ah teh tuah theih hnu lawngah thla kan cam. Tuah hlan Bawipa hnenah ap thluh in Bawipa thawn pawlkom. Cutikah Bawipa in phisinsak in. Cucu a pakhatnak Bawipa thawn thlacamnak. Bawipa thawn pawlkomtu in, Bawipa hnenih thlacam ringringtu in, taksa duhnak ih hiar zetmi diriam bangin, a ei tikah a diriam bangin thlacam lawngah Bawipa hnenih thlacam lawngah a taksa cungah duhnak a diriam a si. A pahnihnak ah kan nun zoh a si le thlacamnak timi cu Pathian thawn biak awknak, sawn awknak, sawn awknak kan ti pei. Jeremiah tumpi 15, cang 16nak ah Jeremiah in ziangtin a vun sim tiah cun, ကောင်းကင်ဘို့ချစ်အရှင်ဘုရားသခင် ထာဝရဘုရား၊ အကျွန်ုပ်တို့သော ကိုယ်တော်၏ နှုတ်ကပတ်စကားကို ခံယူပါ။ ထိုနှုတ်ကပတ်စကားသည် အကျွန်ုပ်၏ စိတ်ကို ဝမ်းမြောက်ရွှင်လန်း၊ ထိုနှုတ်ကပတ်စကားသည် အကျွန်ုပ်ကို ဝမ်းမြောက်ရွှင်လန်းစေပါ၏။ Thlacam timi cu Pathian thawn sawn awk ih biak. Pathian in keimah in biak, cutin in biak timi theih a ṭul. Cutikah minung in teti an khan ih Pathian in cutin in biak so khaw, in tin sim so khaw ti teti an khan ih Cumi cu kan zum thluh lo ding hi, kan zum thluh ding hi a si lo. A si khal a si thei men. Pathian in ka hna ihsin hitin biakinn ti, ti tikah pakhat pa in ra i, hi pa hi vuak mai aw in ti sehla, in vuak pang sehla cem ding si. Jeremiah in cutin si lo. Vancung i ummi ka Pa, ka hmuhmi na tongkam cu ka nunnak sungah ka co a si, ka hmuhmi khui ah. Hitawk i a hmuhmi, ka hmuhmi na tongkam cu ka nunnak sungah ka co, ka nun. Ka nunpi tikah lungawinak in in khatter a si ti Bawipa hnenah in sim ṭha. Bawipa thu ve kan nung kan kal tikah Bawipa thatnak kan co, Bawipa cuti ve ka nun ruangah nan hnenah na sim vek in hitin ka hna a si timi sim salnak, cumi cu thlacamnak a rak si. Cutin ah Cathianghlim sung i in hmuhmi kan siar ve tein ziangtin kan let sal pei, ziangtin kan sawn sal pei. Saam nambat 23nak ah Bawipa nang cu keimah khaltu na si. Cathianghlim in in sim. Bawipa nang cu keimah khaltu a si, na si tiah kan siar i, Bawipa nang cu keimah khaltu na si ti kha ziangtin kan let sal pei. Cutin let awknak hi Jeremiah in thlacamnak a si a ti. Cumi cu kei ka nunnak ah cun Bawipa nang cu keimah khaltu na si ruangah ka hmurka, ka lei, ka tongsia tong lo dingah in khal aw. Ka thinlung a siavami ruat lo dingah in kilkhawl aw, in khal aw. Cutin kan sawn lo ding. Cucu thlacamnak a rak si. Bawipa thawn pawlkom i biak awknak ah diriamnak a neitu ringringtu cu, cucu thlacamnak i a nunnak sung ihsin a suak salmi kha Bawipa hnenah in sim sal. Cucu a pahnihnak i kan zohmi siseh. Cumi sim sal thei dinhmun a si tikah ziang a cang? Bawipa cu rualpi ṭha bik ah a hun cang. Cucu khuitawk ah kan hmu tiah cun Suahlannak a tumpi 33 cang 11nak ah Pathian in ထာဝရဘုရားသည် အဆွေခင်ပွန်းခြင်းကို နှုတ်ဆက်တတ်သည်နည်းတူ မောရှေနဲ့ နှုတ်ဆက်တော်မူ၏။ မောရှေသည် တပ်ထဲသို့ ပြန်သွားသောအခါ သူ၏လက်ထောက် နုန်၏သားတည်းဟူသော ယောရှုသည် တဲတော်မှ မထွက်ဘဲ နေလေ၏။ Bawipa Pathian in rualpi ṭha bik biak bangtuk in Moshi a vun biak a si, a rak ti. Bawipa thawn ziang hmuahhmuah aa i nun tikah, Bawipa thawn pawlkom in diriamnak a nei, Bawipa thawn a pian a hlan i sawn in biak a thei ding nun tikah, rualpi ṭha bik ah a vun cang. Rualpi ṭha bik ah a vun cang tikah, tuah mi kut hnuai ah, mi kut tang ah hnaṭuan cio kan si. Hna kan ṭuannak ah na rualpi pa cu zu ri thei zet si bang sehla, a reh hlan ah cun tangval pawl nan cawng, amah vek i cit hu set. Na rualpa cu thuphan pel thiam zet si bang sehla, nang cu thuphan pel thiam ah na si ve ding. Na rualpa cu capo sai thiam zet si sehla, nang khal a reh hlan ah capo sai thiam na si ve. Cucu kan kommi pa i nuncan ziaza cu a lulu in kan pu set ve cu. Na rual, na kompi pa mi ṭha a si le a ṭhatnak khal na nunnak ah a pu set ve ding. Cu bangtuk in cu lawng si lo, kan rualpi ṭhat zetmi kha na ton awk tikah ziangtin na nunnak ah um? Na tong ding khal a cem dah lo a, tong ding cu pakhat hnu pakhat a vun sawt ve bang thaw zet si lo. Rualpi rem awk zet tong a um la, nan tong ding a piat dah lo ding. Um ringring ding, nan tong ding khal a cem thei lo ding in a um, cem thei lo tiang in a um. Bawipa thawn rualpi ṭha ti kan si tikah, Bawipa thawn biak awk hi cem a thei lo. Bawipa thawn thlacam hi cem a thei lo. A nem thei lo. Cutikah Bawipa thawn kan nel aw tikah, Bawipa thawn cu kan rualpi ṭha bik a si zo ruangah, Bawipa i thinlung put dan, a ṭhat dan, tabaw tabau a ṭhatnak cu kan nunnak sungah in ku set ve. In ku set ve tikah ziang a cang? Paul in ခရစ်တော်၌ရှိသော စိတ်သဘောကို သူတို့၌လည်း ရှိစေကြလော့။ Nan thinlung put dan cu Khrih Jesuh i thinlung put dan vekin siseh. Khrih thawn kan pum aw ih kan neh lo zet rualpi a si tikah Khrih Jesuh Khrih thianhlimnak dingfelnak hmuahhmuah cu kan nunnak sungah in um sak ve ding. Kan nunnak cu Khrih thinlung putdan ding a hun suak theinak ram. Saya pakhat in thlacamnak timi cu a thawk ahcun keimah kanmah duhmi lawng kha dil rero in ka ruat. Asinain cutin a si lo. Kan nunnak hi a thlacamnak a rei vivo tikah kanmah duhnak lawng si lo, amah duhnak sungah kan thleng vivo suak a si a rak ti. Cumi cu ziang thawn a bang a si ti ahcun titai kap ah ṭhuam pakhat kan phun ding ih cuih ṭhuam ah khan hri kan teng ding. Kannih cu tilik lai ah lawng parah kan um ding ih ṭhuam ih temmi hri kha lawng par ihsin kan dil ding. Kan dil tikah, kan dil rero tikah cun a netnak ah ṭhuam nen ah kan thlen ding. Cumi cu a ṭhuam in kanmah nen thleng a si lo ih, kanmah sawn in ṭhuam nen ah kan thleng a si. Thlacamnak kanmah duhmi dil lawng si nawn lo. A rei ih amah sungah hmuih lio mu um tikah amah thawn nai vivo ih amah nen amah sungah kan thlen tikah Bawipa Pathian, lei le van sersiamtu Pathian ih huham cahnak, thil ti, thil makdara a ti theinak, sinak pawl hmuahhmuah cu a hnen kan thlen tikah amah sinak in kan nunnak ah in ṭhuam tikah kan nunnak in Bawipa ih huham cahnak in khat tel ih sawmnak si. Kan nunnak ah hi biakinn hi Pathian thawn a sengmi lawng tuahnak ah thlacamnak in a hmang si. Biakinn sung na thlen ve ten Bawipa thawn na biak awk thinlung tak ih na biak awk ih a thatnak na thangṭhat ih na phurrit pawl hmuahhmuah kha amah hnenah ap suh, a ap aw. Cutin na biak awk caan in na hrangah biak khawmnak awk a si zo a si. Cun kan taksa ruang pumpi hi Thlarau Thianghlim biakinn a simi kan ruang pumpi Pathian amah thawn pawlkomnak thlacamnak ah hmang a si. Cutikah cun biakinn, Thlarau Thianghlim biakinn, huham cahnak, Bawipa ih huham cahnak kan nunnak ah a vun khat ding ih, a vun khat tikah kawhhran ah siseh, innsungsang ah siseh, lungawinak hnangamnak in a vun khat ding a rak si. Joshua ih nun kan zoh a si le, Mosi cu Pathian thawn a biak awk thei tuah inn ah a tlung. Asinain amah cu biakinn sungah a tang, ziangah a tang si te? Cuih biakinn cu Pathian thangṭhat biak khawmnak inn, Pathian hnen ih thlacamnak inn a si ruangah Joshua in Bawipa hnenah thla a cam ti cu a nunnak a lang. Kan nunnak, kan biakinn khal siseh, kan ruangpi khal siseh, Bawipa ih thlacamnak ah inn ah kan hmang a si ahcun, Bawipa ih hnen a sungah kan thlen tik ahcun, kan nunnak Bawipa ih sunlawinak, thil tei theinak ziangtinkim ih kan nunnak ah a vun famkim ve ding kha rak si ti kha tuihsun caan ah sawm ka duh a si. Kan nunnak ah Pathian in amah ih huham cahnak cotu kan sinak dingah thlacamnak thawn Bawipa ih hnenah i kal ih amah ih sunlawinak cotu si dingah, amah ih huham cahnak thil ti theinak cotu si dingah Pathian in kan zate nunnak a thar in thluasuah in pek hram seh. Amen.